Lögfræðingur Barnaverndarstofu segir af og frá að prestar geti verið bundnir algjörri þagnarskyldu. Tillaga á aðalfundi prestafélagsins fyrir 3 árum að bæta inn ákvæði að þagnarskyldan leysi prest aldrei undan ákvæðum barnaverndarlaga tilkynningaskyldu var ekki samþykkt. Kynferðisbrotamál innan kirkjunnar hafa verið í brennidepli síðustu daga. Á aðalfundi Prestafélags Íslands árið 2007 voru gerðar tillögur að breytingum á grein 4.1 í siðareglum prestafélagsins. Greinin hljóðaði svona. Prestur er bundinn algjörri þagnarskyldu allt er hann verður áskynja í starfi og leynt skal fara. Þess sem hann verður þannig áskynja má hann því aldrei láta uppi án samþykkis viðkomandi skjólstæðings. Gerð var tillaga að bæta við. Þagnarskyldan leysi prest þó aldrei undan ákvæðum barnaverndarlaga tilkynningaskyldu. Því var hafnað á fundinum að setningin þagnarskylduna fengi að vera með í siðareglunum. Séra Úlfar Guðmundsson sagðist vera mikill þagnarskyldu maður og að þagnarskyldan væri vist auka meðferðar úrræði. Fleiri lögðu áherslu á að þagnarskyldan væri algjör. Séra Þórir Jökull Þorsteinsson sagði að prestum bæri að hlýða Guði framar en mönnum. Ákvæði barnaverndarlaga eru mjög skýr. Það er öllum skylt að tilkynna grun að hafa verið brotið gegn barni. Sú skylda er sérstaklega rík þegar kemur að tilteknum stéttum eins og læknum, hjúkrunarfræðingum, kennurum og prestum. Það er sérstaklega tekið fram í barnaverndarlögum að ef einstaklingur sem lætur það hjá líða að tilkynna aðstæður barns til barnaverndarnefndar að þá sé það refsivert með fangelsisvist allt að 2 árum.